Akinan na APB Hato pa e competencia di studiantenan, unda cu studiantenan di APE y APB lo ta wak ken lo bira e miho seis studiantenan cu lo bay riba e stage dia 13 di october durante e Iron Chef Competition. Pa e evento di Autentico Aruba Culinary Festival ta hopi importante pa nos studiantenan tambe ta un parti di esaki, nan ta e futuro cu lo forma parti di Aruba su escena culinario y nos ta wak den diferente manera con e studiantenan culinario por ta envolvi durante e siman di e festival. E gran final lo ta dia 13 di october riba e stage na Plaza Niki Habibe, unda cu nos ta bay tin tres chefnan local cu lo participa y wak ken ta bira e Iron Chef 2024. Pero claro, e chefnan kinan mester di algun man pa yuda nan prepara e tres platonan. Dus e ora e miho manera cu nos a dicidi pa haci esaki ta door di invita studiantenan di APE y APB pa wak ken ta e seis studiantenan cu awe a perform miho y asina nan cada un di nan lo worde parti den grupo di tres, dus dos studiante pa cada un di chef, y asina nan lo forma nan team pa nan por bay riba stage dia 13 di october. E vision di ATA pa cu Autentico Aruba Culinary Festival ta pa promove eventonan cu ta diversifica y tambe ta ilustra diversificacion cu nos tin tanto local como e nacionalidad, e hende y tambe di cuminda. Dus cu e principio aki nos ta bay ta promoviendo un evento sigur sumamente interesante y accesibel tambe pa e comunidad local. Hunto cu esaki nos ta bay ilustra tambe e talentonan internacional, pero mas cu claro tambe e local hunto cu e parti educacional. Tambe nos ta bay tin tambe diferente studiantenan di APE cu APB ta bay ta participa durante e evento aki. Pakico un evento culinario? Manera conoci cu estudionan di ATA, e dining and restaurant eigenlijk ta e categoria caminda cu mas e bishitante ta inverti of gasta ora cu ta na Aruba. Dus mirando esaki ora un evento culinario ta siguramente ta bay ta atractivo pa e localnan, pero tambe pa e bishitantenan cu ta bay ta riba e isla na momentonan aki. Nos ta invita e pueblo di Aruba pa cumpra nan ticket riba autenticofestival.com, unda cu nan por cumpra nan ticket pa sea diasabra 12 di october, diadomingo 13 di october of pa full e weekend y asina tambe por bin wak nos chefnan competi riba stage. Autentico Culinary Festival ta contento di anuncia e studiantenan cu a gana e competencia di awe. Nan ta Michael Padron, Khalil Mullers, Shandon Helder, Jaden Helden, Dylan Cardona y tambe Annie Ortega. Nos ta mas orguyoso di nan cu nan a participa awe, keda pendiente di Iron Chef Competition dia 13 di october na Autentico Culinary Festival.